Heilbrigðisráðherra, forstjóri, kæra samstarfsfólk og aðrir gestir til hamingju með daginn. Já, eins og hún sagði þá heiti ég Díana Ósk og leiði stuðnings- og ráðgjafateymi spítalans sem að er teymi sem er sett saman eingöngu til þess að styðja við starfsfólk. Og það má segja að það sé ein leið til þess að sýna starfsfólki að það skipti máli. Að það fái tilfinningu fyrir því að það tilheyri og að það sé verið að hlúa því og sýna því umhyggju. Við erum hérna í dag undir yfirskriftinni í góðum tengslum og að fjallum samskipti og þá finnst mér gott að staldra eins við og huga því í hverjum eigum við í samskiptum við. Nú sum okkar hugsa eflaust til fjölskyldunar og meðan aðrir hugsa til vina og vinkvenna og önnur okkar hugsa til aðstandanda sjúklinga eða samstarfsfólks. Og öll eigum við það sameiginlegt að vera manneskjur. Og mér finnst það gott veganesti og gott leiðarljós að hafa það ávallt í huga þegar við erum í samskiptum að við erum manneskjur. Og manneskjan á akkurat þetta sameiginlegt, við höfum öll verið barn. Þess vegna set ég fram þetta barn hérna á þessari mynd til þess að minna okkur á það að við erum öll bara í raunin í grunninn lítið barn. Alveg sama hvað stöðu eða títil eða kynþátt við tilherum að þá erum við barn. Upp komið barn í dag. Nú, börn, við vitum það að þau eru dýrmætt og elskuverð og við getum öll sammælst það. Og þegar við sjáum fyrir okkur okkar eigin börn eða barnabörn, litla frænku eða frænda, eða jafnvel okkur sjálf sem börn, að þá viljum við því það besta. Við viljum að það búi við kjör aðstæður, fái öryggi, elsku, virðingu og umhyggju. Og við sjáum í öllum svona þáttum og kvikmyndum ef að ballendir í vanda að stökkva allir til að bjarga því. Og sumir setja þessa áherslu á hversu mikils virði barnið er með svona póstir í glugganum á bílnum sínum, baby on board, kannastu þetta? En allavega, þá var það þetta mikilvægi sem við getum öll verið sammála og mér langa til þess að byggja ykkur að hugsa það í örstuttastund hvort að þetta barn þegar vex úr grasi sé ekki alveg jafn mikið virði okkar samkenndar. Á Landspítala, ég fekk þess að tölur uppgefnar í gær, þær starfa 6732 uppkomin börn. Og þar eru 2000 nemar, 65 þjóðerni, sem þýðir hvert með sínu nefi. Og þar eru, sem sagt, ólík gildi, ólíkar skoðanir, ólík viðþorf, ólík sjónarhorn. Þar sem eru auðvelt að renna til, misskilja, mistúlka og því þarf ákveðna leið til að styðja við samskiptin. Nú framkvæmdastjórar, þeir tókust til og ákváðu að setja fram einhvers konar manifestó. Það er að segja samskiptasáttmála. Og þegar það var gert, þá var öllu starfsfólki spítalans boðið til funda til að taka þátt í að móta hennar sáttmála. Þess vegna er sáttmálinn eign okkar allra. Hann var sem sé til út frá samtali 700 samstarfsaðila okkar sem mættu og settu fram raunveruleg dæmi góð og gefandi samskipti og líka erfið flókin og niður brjótandi samskipti. Þannig fundu þau út hvað þeim fannst æskilegt og óæskilegt í samskiptum. Og eftir 5-10 þróunafundi og greiningavinnu var hægt að setja fram árið 2018 samskiptasáttmála í 8 liðum. Sem þið sjáu hér á glærunni. Og svo kom ofsalega skemmtilega ávart þegar ég var að horfa á þetta myndbandi fyrsta skipti með ykkur hérna áðan að þau nefndu flest þess að þætti. Það er að segja viðmót, að vera glaðleg, að vera brosandi, segja hæ, allt þetta, sína virðingu, vera með fagmennsku og umhyggju, búið að leggja mikla áhersla á umhyggju þetta í dag, sína skilning,
taka ábyrgð, meðal annars að taka ábyrgð á því þá ef að það er verið að rýna til gags. Hvernig við bregðumst við því? Nú, hreinskilni og jafnræði. En á baku hvert lið eru dæmi til útskýringa og þeim má fletta upp á innra vef spítalans. Og í kjölfar þess að þessi sáttmáli var settur fram voru settur plakkut víðsvegar um spítalan. Sest plakkut með myndum af fólki í samskiptum, ýmsum samskiptum. Og þau voru sett þarna til að vekja okkur til umhugsunar. Suma deildar eru enn með þessi plakkut uppi. Af því við erum stolt af þessum sáttmála og við megum líka vera það. Líklega er óhætt að segja að ef við færum öll eftir honum, þá ættum við ekki við neitt samskiptavanda. En það er með svona fína ramma, eins og góð tól, að það þarf stundum að herða skrúfur og þurrka af rykið, ekki það að það er reglulega þurrka af hennu rykið. Við í stuðnis ráðgjafateyminu í öllum okkar erindum inn á allar deildir minnumst á hann og aðeins lípum svona einhver atriðans til. En nú er tími til þess að gera það enn betur. Og þess vegna þá sendum við bara núna síðasta þriðjudag til allra stjórnenda spítalans upptekin fyrirlestur um samskiptasáttmálan og hvöttum til þess að þeir myndu kalla til fund eða funda með sínu starfsfólki til þess að horfa á fyrirlesturinn saman. Og eins og við vitum þá eru sumar deildir sem þurfa fjóra fundi til þess að ná til alls starfsfólksins á deildinni. En fyrirlesturinn er settur þannig upp að hann býður upp á rými til samtals um efni hans. Þannig að þetta rýni það saman. Og þannig ætlum við að byrja. Ætlum að taka saman fyrstu skrefin áfram veginn. Svo mun stuðnis og ráðgjafateymi fylgja þessu eftir og leggja sitt að mörkum til þess að styðja við stjórnendur sem síðan styðja við sitt starfsfólk þannig að við getum sameinast í okkar mikilvægi verkefnum með góða liðsheldar hugsun. Það er að segja nýtt þessa góðu ramma sem við eigum eins og samskiptasáttmálan og þegar út að bera þegar við vitum að það er ekkit ef, það er þegar út að ber. Að þá getum við nýtt til dæmis ný endurnýjan ekkosamningin okkar, ekkoverklagið okkar. Og það ætti að hjálpa okkur að hlúa vel að hvert öðru. Með góðum samskiptum sem skila sig síðan beint til sjúklinga og aðstandanda þeirra. Og með okkar að taka nefnilega undir og lyfta þessu upp, setningunni sem var sögð hér áðan. Að góð samskipti fjölda starfsmanna Landspítala er lífheilsumál. En þannig aukum við bæði við öryggi og gæði þjónustu okkar. Kæra samstarfsfólk, bara takk fyrir ykkar framlag, bæði til hvers annars og til samfélagsins. Hlakka til að skemmta með ykkur í partíinu eftir. Takk fyrir.